Кыргыз Республикасынын санындарын түмен тахар арсака сырын информационный берини көрөгөт студияга Лилия Варовская келебин мандай бери сүрүн чахаттан билсин. Кышыкат нэхелеген кошолная мазуттан газы конденсатка көстөм. Нэхелек автономный газ тахын пилотный бөлүгүн алакка киндирелер. Мене хангала сулугар Иван Романов атынан байынны прикладной көрүмнерге улустагы сүйөт болон аздак. Байыл күрөктөгүге уанча команда кытынна. Улатын уюнская атынан Саха академийской театры сүйүс 19 саяр жылын сагалаата. Кимнер сылга театр сүйүс сылаах билүүн белетияга. Кинкорат Советская армия Биохан Сала Улусатагар и КТС Тахджига Бахар Талста. Матухунан Хитинерик Салах Бахимайга Министерство Тигар. Сахасринего управления Тигар Китбит. Бахилан Тимигар Хумайоха Хини Соготина Бахина Вонтют Кихевакуацилан на Упсая Биохан квадратный метр Йен Уаккабл Джаммит. Бахару Тары Биохан Тют Кихеуан на Вонюс Техника Лелесте. Леонири Султун Тахамарда Каланыттан үрдүү турар. Жыкулскайдағы гидрометеорологической кинетинер бетінен табаға селенетінен у Тахама 1 метренен үрдәбіт. 1-2 суқыннан у Жыкулскай Кангалас районларыгар улатыры сабағаланар. Антон индигер үріске әме у Тахама үрден өркемге салақ балығынне өскәбіте. Білеген тымныян у 206 сантиметрға дері түсті бұғымайғы бігетейді. Сантаққа күстәқ сөңі түхен әймекен айын солын 177 километрге дері 9 участыққа сол алжамыда. Өмекен өрүйінің жағалтатын урағынан балаған айын 16 күніттен өмекен өрүйінің селенелергер күстәқ білімнені режима тоқтатылынна. Белинги турбунан угабар бюджет сох, антан кыгыны турур, от угабар бутын тухунан тухулур документ комуютугар үле бара турар. Транстрой саха подрядчиктара кылгаска мегер алжамыт соолу оңор буттара. Балаган айын 16 күнүттен транспорт бары көрүнүнөр сырыга көңүл билдирилди бите. Манетенге халама федеральный трассага элбэх сөңүү түхүйтүн онна улаккан уюктаахмасыналар сырыылар элбэбитин түмүгер аян сыры Харгызстаннан аяниттар сайын устата үгүс мохоктары көрсүбүттере. Онан балаган айын 13-14 күннөрүгер федеральный сол сүйүс 716 километрден 255 километрге дери үс аңар тоннаттан үйхэ яахымнаах техникага хатчак билдирили бите. Таатта автодор улеттер улаханы калжамыт керчектерге өрөмүн үлетин ыттылар манна 16 техника ол хигер 9 самосвал массына 2 экскаватор, 2 бульдозер бадараны тахагараннян таастах кумагы куттулар. Аграмасына хаджара, жия батоңор бутта. Дурхонюкта бараксатуэлэ леха хаджалдар дагына бо айылха ардага катагынга, калагалэ түхэтурэн. Бакын бэне зубурхан Усалдан улугун мүрүн хелегер техника харгыга сох сылжар условиятын терелер. Белетир боллакка сол алжанар кемегер нехелекке кыра уюктаахмасына сатаан сылжабап болар. Онан бөхөлө кихинага улуссалар оңороллор күн бүгүн буланнаммыт 12 улуссаттан өрүмүн үлете алтатыгар түмүктенмит. Билеңи тургунан 2 улуссага ардага аксабаккыра үлө барар аны түмүктеэтектерине каалбыт 2 сол оңороктура. Улуссалар опсай усталары 4200 метрга теңнехер. Легендон, был Баргонский усаули баратураш, а бигин Баргонский на октябрьской усаули баратураш. То вовсе я был он кисло, будто ты тенчик кюз курдук куб гравита халанна, ты техника улета, он кипит разжилцан, буду не тимик тенерлер. Качакат нехелеген квартальный хошолная мазуттан газоконденсатка көстө. Нехелекке автономный газ тахын пилотный барыйыгын лохо келлери юлелере салганалар сихили уйбаны гурап кепсир. Улак жаха коммунальный хайстыватын Каңастай филиалын Качыгаттағы участығын көчулуная бары социальный объекттері онына бүйен 5 ғыл 7 сылағынын қайчер. Улардан оңғылы бұт көчулунайға 3 көчул тұрар. Газ конденсатын бүлі ұлығыттан қығыл сұрыттан ағыл бұттар. Горнығы бара ғажи бұт бағас, киемміт, барамыт, кендерме газа конденсатқа көспіттері үсті өтсіл бол бұт. Оның олағына бейі дәрістәбі төмі мұнықтан барын көрді тоқтамыз. Бұл ана барын, ол бұғас барымыз көрдіпті. Үшбейден ұрасыдың оны көпідіті, қамығыларына көпідіті өттіп. Нәхелекі сыллата үгіс тұту ұтылыр. Бұл сатору кәменен үліғы керектәк, саңа таз жені әмесіл асқа қолба бұттар.
Кварталны хочуланега бартуум бирки уледир, бары иделерин толору бахалабуд жон, манна самый упутта улетинен селесер Михаил Устинов болар. Лебит в этом каменен барта. Он я был в котельной реконструкции лета варда на перевод газоконденсат, как говорили. Он уха из котелу генерал артилер, мощная он улата на 6 мегаватт куда было. Барта самооборудование газоконденсат, как говорили, горелка, барта, мы хангал монтажный взял. Технический уларды туту үләне билдердік тұпсарбыт, кымталары улаппыт. Үләлерін бұйылғоттық жылын балағын айын сәтті күнігер сағылабыттыр. Кәдәр сылға пилотнай бірайық чәрчетінен ұбатылығыт ғасқа көрірге бұланылыр. Ойган үйгұрап, сөйтер тарап, сақаты дүйінеті қаңалыс ұлуға. Кин коракка дача сезона түмүктенен сүй сүрбөһү сонна сүй сүрбөтөрдүс номердеги автобус маршруттары өрө бүлөрө күннөргө сүйрөктөрө. Бутугунан окуруп жалтатын жетехетиндерде. Мандык баарынны пассажир Аксанага ябытынан хылыннылар анан автовокзалтан бүлүлүр сол 16 километрге ронна Намсырской тракка дери тустах автобустар өрө бүлөргө балаган ыйын хүрбөһүс күнүттен 6-ны 7 күнүгө дери сүйрөктөрө. Быйыл сақа сіргері рас Арктика федеральный бұрығы экстерчесінден Арктика территория тұттан 700 тонна кереңе кытанық тобоқ құмылынна. Бұрыта 9 гектар сірер астынна, субуту нюкка 100 тордынтан тақса кеге кытынна. Тұстақ бұрығы ектірді сезона елдар хан кыттылақ, текси бөлігі әрадыр жақайын хүрбе әттіс күнігер сағаламыда. Текситтен ұраты Ақсыя Батағай депутатскай сасқылақ оны әхе қайын електіргер ұтылыбыда. Кин коракка балаган ыйын хүрбөтөрдүс күнүттен бэһис түгүлүн ытыллар тирэхтээх сыйдыы хотугу форума сагаланы. Манна 6-10 экспертне балахак күлөлүйга теннер Сыгия, Кытай, Индия, Монголия, Узбекистан, Кения уанна датын дойдулар танычуун эддер келен коту уанна Арктика сайдыытын народтар культураларын климат уларыйытын ырытыыхтара. Форум терэхиннере очной уанна дистанционный күрүңүнен ытыллыхтара манна бүгүнгү тургунан сүйс хэтте уантан тахса кыттаачы уанна 4-10 эксперт келере билилер. Дойду социальный пондо тауон тыгынчалах еха пыталын туттулу батах тобогон бастыкы 13 тыгынчалылгы гытта. Белегин пондага хэтту он тыгынчаттан тақсы сайблыйны кейрен сытар, белетир боллаққа тустақ түлебюрыларға, сударстынны еңелер порталларыгар, социальный пондо салаларгар онны әлбэх оңылақ кейінге сайблыйнен тұталылар. Белегин тұрғынан еха пыталы 14 миллионтан тақсы ылға төленлі. Сударыстынный дума вице-спикера Борис Чернышов сыл бүтөрдере 13 пенсияны келлерер туғынан баланы хетиндерді. Эрде өбелел батақсы комбырыега эксперттер сөбелерін учоттан саңаттан оғылы бұтын әтті. Тустақ төлебір білінге үрдік инфляция условиятыгар ордық сол талағын білет әті, онын саңа барылға 13 пенсия кәмейін олыртыры баланылылар. Маныға пенсия кәмейттен тұтылуға соғы барылары гарттен кәмейдәк төлебір түйеға. Сақа Республикатын сударыстынынахын күнін көрсі, балаған ең хүрбетердіс күнігер кейхе хетті шастан елдарханы кытта бүхәлінің ұтылдыға. Республика бағалығар бағалақтыры ұтыларын беректтері, бопростыры региону салайыр кейін ағыз 211-2506-006 нөмірге телеграмға вопрос главе Якутии чат-бот қоқымайын сағалата. Айсен Николаев ұтыларға пир кемегер хоруйдуға, онтон қалбыт ұтыларға пейте чугас кемген ұтықтыра. Бұға фир сақа телевидение тігір Якутия хүрбетет, Россия хүрбетет қаналларға көстіуға, етенне тәтім радио Россия Виктория Саққа ұстыва радиоларға хелеға. Маны тағынан Айсен Николаев социальный сетімнерегер трансляцияланыға. Булатын Уинская атынан Саха Академическая театра сүйіс 19 сайыр жылын сағалады. Тыгынча 906 ғылла қаберет берген тұрорынан Саха Сирегер театральный искусства сағаламыты білілер оттон. Докумон бұғытынан тыгынча 905 ғылла қа театр өлетін Алампа Сафарон авторы біде. Онан юнер сылға Саха театр өлелен қамнан кәл біде сүйіс ғылла қа білуін білетеға. Сайын ұстатады егері үрімен үлеті барды, көрәтші салатығар саңа кірейгелері тұрордылар, мостатылыр еді. Мұны сәрге лампа атынан атшығы сала сыйыната ты су сабырудығыне түнен саңырдылығына. Бұсыл бүтердері екі саңа тұрору көрәтші жүлігер тақсыға. Саха театрын атын ғолын аңдайдыға тағар бұт бігі үхіс көліне шепкендер. Он курдук Андрей Саевич Бориса, Степанинична Борисова, Анатолий Павлович Николаев, Герасим Василия, Домной Гурова. Эти курдук Зоя Попова. Эти не беги улхан артистар быт. Шейпкини битер биттер бьюхан сыллар гар анан
прощание с матерой день Валентина Распутин Аймитин Андрезаевич Турурухтах Гусизонна. Он у тага нам был лагана Степан Ржаков день Барахаптагы Аммухаптагы кытта бигге автономияны турур субут агал быт суруш субут Степан Ржаков сюсю бебе сагар анан Дмитрий Наумов пьесатын Турурухтах быт. Кенгейгеға режиссер Дмитрий Давыдов чума кенеті сүріқтенне. Картыны екі жуғасылар ұрылылар, уолы-қолық сұғатоқ ағалар ұстық сығынларын тұғынан кепсир. Мұны қысағын сетелік оға саңатын еті соға ғатыттан келеен, аннара ғылы ғатын күтті бодыр ғар. Саңа сақалы кене Республика бұры кене театрдыры ғаретенір сүйе сүй сүйбе бес көрітігір көсті оға. Тон кине тухна кепсиде кине тугу кине. Ураханди кайын касбиди ки хөйтү хога. Тон не кастада көрү ханада. Ачоны бидет. Тон мен бу кинага тон тухти кайы. Манда ханга тухо именно ми биконан көдүрөн. Тон аня утум. Анан ураган осете. Ата бет шей тон аныгыс кеме кеттем жаныбын. Мәңе қаңыла сұлығы ғығығығы Иван Романов атынан төқтүр ұртос қолатығыр бүкіннерге байынай прикладной көріннерге ұлыстағы сүлет болан асты. Бұйылғы күректі ғияға дойды ұлу сәрейтін бетерәйіне күхіл сұлы сұрджан кавалера Мәңе қаңыла сұлығын онына жанқадын әлеген башотта қыраждынина Петр Романов сұрдықатын өтетеге ананан ұтылынна. Күректі ғияға күйістері комплексіне ретчілділерігер бұғата олғыну армия кеккетігер білімдер түйет түхімәқтәк көн көреске әтті 12 болан көн көрістілер. Күріқтіхей түмігінен бастыңныры бұғарынлар, нағарадылатылар Армановтар онына, Ларионовтар жекергеттері анал беристері оқтан нор оғылырғы өрілі әқбүхігі тұттардылар. Ағабыт онына сеттерін барытын үлігі өретін тақайын көрәдіқтерінден батығынара жан оттатан, мастатан, барылығы жан болан. Ол тоғытынан сені, ұлықан сені Арманов Николай Петрович үйе бастын бұрдығы үнері әшіті болды. Әлерін солын батанлар ғолыр ұттын. Армияттың аққастамыды оға соқ, сеттері бары кереді. Армияға жыбыттыра. Сеттері армияттың кәлелер дағаны әлергер кәлендер, қайда құлыс бұла бұттары, қайда қанды жыбыттарын кепсейлер еді. Бұл жастағы сонының өтімік түйбін әтенге болын кірсек қадері.